arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime'larımı tanıtacağım size. Başlayalım isterseniz arkadaşlar. Bunu çok önceden almıştım. Sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, ilk önce turuncuyla başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi turuncunun rengi böyle. Böyle arkadaşlar. Bu arada bu arkadaşlar eli yapışmayan slime'lardan. Arkadaşlar evet, oynamaya başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Hiç ele yapışmıyor. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elime aldım. Fazla ele yapışmıyor. Böyle uzayabiliyor arkadaşlar. Ben bunun morundan bir tane daha almıştım arkadaşlar. Ama ben kuzenimle slime döktüm. İşte onun içine pul döktük. Mor slime'ın içine gri pul döktük. O da yarın demeyeyim. Ondan sonra da bir gece kalktık, baktık ki sertleşmişler. O puldan dolayı, ama ben buna hiç pul dökmedim. O yüzden şöyle hala yumuşacık. Bu ele asla yapışmıyor. Arkadaşlar, size de tercih ederim. Hiçbir kırtasiyede olmuyor. Her kırtasiyede olmuyor bunlar. O yüzden yani olsa da bir sorun isterseniz, işte ele yapışıyor mu falan, ele yapışırsa almayın. Çünkü biz ele yapışıyor, yapışan aldık bir kere. Ama 2 tane, hem de 2,5 lira verdik. Şöyle şunun kabında bir tanesine 2,5 lira verdik, ama bunun bir tanesine 1,5 lira verdik şuna. Yani şu slime arkadaşlar. 1,5 lira verdik, ona 2,5 lira verdik, ama olmadı, yapamadık. Aldık şeydi. O çok sıvıydı. Biz de karıştırdık. Sonra olmadı. Elimize falan alamıyorduk. Aynı bunun gibi değildi. Çünkü o yüzden biz de onu yaptık. Dondurucuya koyduk. Ondan sonra da çok dondu. Üzerine sıcak su döktük, ama kabın üzerine. O da ısındı, eridi. Ondan sonra ben de kuzenimgile çıktım. Ondan sonra onunki de aynı olmuş. Tesadüfen aynı olmuş. Biz de yaptık. Karıştırdık. İçine de boraks döktük. Toz borakslar var ya, onlardan döktük. O kendini toparlamaya başladı, ama çok minnacık vardı. Kendini birazcık toparladı. Ondan sonra olmadı. Biz de çöpe attık. Bunlardan aldık, oldu. Yani ilk defa bir hazır slime oluyor arkadaşlar. Oldu. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kopabiliyor hızlı çektiğinizde böyle. Ama yavaş yavaş götürdüğünüzde uzayabiliyor. Uzuyor. Michael. Çok uzatmadım. Yatağın üstündeyim. Abimin yatağının. O yüzden dökülebilir diye fazla uzatmadım. Yoksa daha çok uzatırdım. Evet arkadaşlar. Şimdi de mor slime'ımıza geçelim. Bir dakika arkadaşlar. Bunu koyup mor slime alacağım. Evet arkadaşlar. Mor slime'ımı da aldım. Bu mor slime'ım da böyle arkadaşlar. Evet, başlayalım isterseniz. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu biraz elim alıştırıp ve elim alıp hemen geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu biraz elime yapışıyor. Ben de neden bilmiyorum ama turuncu yapışmıyordu. Bunu da anladım neden yapıştığını. Normalde yapışmaz. Arkadaşlar elimi temizleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sizden çok özür diliyorum ama bu ele yapışıyor. Bunu oynayamayacağım maalesef ki. Oysa çok güzel bir rengi vardı. Ama turuncununki öyle değil. Ele yapışmıyor ama bununki yani ele çok acayip bir şekilde yapışıyor yani. Evet, böyle olduğuna bakmayın siz. Yapışıyor ama ele. Bakın şu an ele yapıştı ama turuncuyu hiç böyle elime alıştırmadan aldım. Çünkü o turuncu ele yapışmıyor ama bu yapışıyor. Oysa ki aynı yerden aldık. Alsam da turuncu olacak. Bunlar hiç güzel değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elime yapıştı. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Beni beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun lütfen. Ve bu arada size bir şey söyleyeceğim. Elif, Ecrin, Masume videosunu size lütfen diyorum izlemeyin. Çünkü onlar bir sürü video çektiler. Bize böyle hava atıyor. Tamam. Sizden rica ediyoruz ki Masume, Elif, Ecrin videosunu sakın ve kesinlikle izlemiyorsunuz. Tamam. Beni beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.